Ehara tēnei te honore o Makereti anake. He tawhiti atu ki a tātou, ngā uri o ngā pari mamao o te riu nei. Motuhake nei, engari e motuhake nei ngā whakaaro kia haere ngā whānau ki te whakanui i tō tātou kuia, engari kua roa ō tātou tupuna e ka haereere haere atu ki rāwāhi, he oranga ngākau pea te hoki atu ki reira ki te whakanui i tō tātou kuia Mareikura, ko Makereti Papakura. Ā, i runga i te ngākau whakaiti, kia tae atu ki reira ki te whakanui ana i te kaupapa o tō tātou kuia, tana whakawhiwhinga i te tohu paerua ki Te Whare Wānanga o Oxford, nō reira, he koanga ngākau tēnei. Ko te wawata nui, kia hoki ora mai tātou.